stick out newydd, gyfi llon Caredig. Wel, dyma'r degawd newydd, gyfi llon Caredig. I ofyn am gobaith, i ofyn am iechyd, i ofyn am heddwch i chi gyd. Gofalu am eich gilydd, a rannwch eich ysbryd, cefnogwch teuluoedd, cymerwch amseroedd, edrych i'r dyfodol, edrych tu mewn i'r calon. Diolch gweithi'r pwysig i'r holl gwaith. Dysgwch plant adra a mwynhewch y profiad. Carwch ei ffrindiau am gylchedd anifeiliaid. Carwch nhw i gyd. Croeso i degawd newydd, flwyddyn.